Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi February ni 3, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan dingmi pawl cu kum 5 sungah Chin ralkap 400 lenglo an thi. Ralhrang in Mindat bom an thlak ih phungki pakhat in hriamhma a ngah. Huaimawh peng ah KIA in kem li an la ih ralkaih, mithi ruang le ralthuam tampi an long ngah. Miai peng ah ralhrang panga an thi. India sawmdawlmi misual ral 145 kan thianfai tiin Pakistan in an sim timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kum 5 sungah Chin ralkap 400 lenglo an thi. Ralkap Komisin ralhrang pawl in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lonmi kum 5 sungah Chin ralkap 405 cu doawknak ah an thi zo, tiah ICA in an sim. Nikum le kum hmasa hrawng ihsin dothlengnak sualtu pawl mithi an tam deuhdeuh. Himi hi thil dang ruangah tla a si lo. Khuapi lak operation a tam vivo ruangah a si. A dang pakhat le cu ralhrang pawl in ralthuam cangkang taktak an hman deuhdeuh ruangah tla a si. Ralhrang pawl in kum 5 sungah vanzam bom thlaknak vei 400 lenglo an tuah ih Chin miphun minung 246 le Chin ralkap 154 an thi ih minung 1140 in hriam an tuar. Khuasung inn 2199, biakinn 76, tlawng inn, sizung sikhan telin cozah inn 88 khal vanzam in an bomsiat. Cun tualsungmi pawl ih nuntu khuasaknak le eihawlnak lam khal tampi a siat. Tualsungmi pawl dinhmun in tlang takin ka rel a si le, tufang kan dinhmun cu mah le remcan dandan in kan hai aw thluh ti sehla a sual lo ding. An kah awk tinten mipi kan tlan ringring, tlan lo khal a theih lo. Kan tlan cing hman in raltlan kem le raltlan umnak pawl ah vanzam thawn bommi an thlak rero thotho. Mipi lam khal in milai zawnruah bomnak khopkham ten an ngah lo tikah mah le remcan dandan in an hai aw ti ih ka relnak san khal a si. Himi kum 5 sungah mipi lam khal in nasa tukin pum an pe aw ve. Himi khal hi Chin mipi pawl ih mangbangza tumruhnak a si. Dothlengnak ah ziangtlukin thinlung an pek, ziangtlukin neh an duh, ziangtluk an tel, cun tualsung hriamkai pawl ziangtluk an dinpi timi langtertu khal a si, tiah ICA thuphuangtu Salai Van Sui San in a sim. Ralhrang in Mindat bom an thlak ih phungki pakhat in hriamhma a ngah. Chin ramkulh thlanglam Mindat khuapi ṭaihne pakhat ih um khuate pakhat ah mizan February ni 2 sun hnu nazi 2 le minit 30 hrawngah khan ralhrang in raldonak jet fighter thawn bom an thlak ciamco ih phungki pakhat in hriamhma a ngah, tiah tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang in jet fighter thawn pawng 500 ih rit bompi cang pahnih le rocket in vei thum an kap ih zanlam nazi 3 le minit 44 khalah cuih khuate kiangkap pawl cu Tada-U lam ih ra jet fighter pakhat in bom vei thum a run thlak bet. Bom puak ah khuasung ih phungki tlawng le inn pakhat a siat. Phungki pakhat in hriamhma a ngah ih inn zuat ṭilva pawl khal a thi an um. Phungki tlawng kiangkap le inn pawl an run bat. Lamzinpi khal an thlak ih lamzin sir khalah machine gun thawn an run kap ciamco. Doawknak cu rel lo, zianghman a um lo nain an thlak hrim rori a si. Thi thluh hai seh timi thinlung in an thlak hrimmi a si. Phungki pakhat a ke ah hriamhma a ngah ih inn pakhat a siat ṭheh. Ar pali khal an thi, tiah pacang pakhat in Zalen Media a sim. Ralhrang hin Mindat peng Sui Awng Ta peng 40 lamzin ah hmun thum thlak an si ih hmun hnih ahcun siatsuahmi a um lo, tiah theih si. Ralhrang pawl hin bom an thlak hlan sun nazi 12 le minit 40 hrawng ihsin zanlam nazi 4 tiang hrawng ATR 42 thlingthlaknak vanzam in an thlingthla hmaisa ih cu hnuah cuih vanzam ih target a simmi pawl ah jet fighter in bom thlak ciamco an si. Ralhrang pawl bom thlakmi lakah pawng 250 khal a tel ve nain vanṭhat thlak takin pawng 250 tu cu a puak lo, tiah tualsungmi pawl in an sim. Huaimawh peng ah KIA in kem li an la ih ralkaih, mithi ruang le ralthuam tampi an long. Kachin ramkulh Huaimawh peng ih ralhrang kem pawl cu mani sun February ni 2 ah khan KIA ṭangrual pawl in kem li an la ih ralthuam hriamhrei khal tampi an long ngah, tiah Kachin thuthang hram in a sim. KIA ṭangrual pawl in an sun zomi kem ṭhenkhat an long sal. Kem ṭhenkhat cu ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak khal an long ngah. Tuihni ah Huaimawh peng Maina ram ah ralhrang pawl umnak kem hnih an la ih Huaimawh peng Lamen khua kiang ih Ralhrang leng kut hnuai Pyithu Sit pawl ṭanhmun an khuarnak camp hnih khal KIA pawl in an la. Maina khuakiang doawknak ah khan ralhrang mithi ruak, ralkaihmi le meithal zun 10 an long ngah. Camp li an la ti le ralkaih mithi ruang le ralthuam an long ngah ti hi nemhngetmi a si. Phakan peng le Mungin peng Indochi lam khalah doawknak a um. Phakan lam ahcun ralhrang lam in hmunram an rak nor ih February ni 1 le ni 2 ah khan nasa tukin an kap aw. Ralhrang lam an sun tuk ruangah dung an sip sal. Cun Phakan doawknak ah hin ralhrang lam ihsin Battalion Commander cin ralbawipi cang a thi tiin ralhmaituang pawl in an rel. Cuvek thotho in Indochi lam khalah ralkilnak camp pawl an la tiin ralhmaituang pawl in an sim. Indochi ahcun KIA ṭangrual lam in ralhmai hmun hnih in an nor ih ralhrang le an kut hnuai SNA pawl ṭanhmun an khuarnak camp pawl an kap tiah thuthang hram cun a sim. Miai peng ah ralhrang panga an thi. Makui ramṭhen Miai peng Uyin khua ah hmunram nor ih luttu ralhrang pawl in mipi ralkap pawl ih bom kammi thingkuang an on lai ah bom a puak ih minung panga an thi tiah 8+ Angiaram Operation pawl kom in thu an suah. January ni 31 ah khan Miai peng Uyin khua ah hmunram nor ih luttu ralhrang pawl in 8+ Angiaram Operation pawl kom ih camp pakhat an la. Ralhrang pawl cun camp an lak ngai in camp sung an ram lai ah thil ṭha um dingah an ruat si ding. Phur takin mipi ralkap pawl ih bom an kammi thingkuang an ong ih bom a puak. A hmun rori ah minung pathum an thi ih a dang pahnih khal Uyin khua an thlen ah an thi bet. Ralhrang ralkap minung pathum khal in hriamhma besia tuk an tuar. Cuih ralhrang pawl cun mipi ralkap camp ih puak thei thilri pawl, uniform pawl, ralthuam tuahnak thilri pawl le tangka fai ting 100 hrawng an urkang ih Uyin khua phungki tlawng ihsi khal in mawtaw pali khat rori in fangfai dip 400 lenglo le pe pawl an laksak. Phungki tlawng ihsin fangfai le pe pawl an laksakmi cu February ni 1 ni ah Ṭunmah Biusawṭhi khua ah an hei thiar. Fangfai ra phurtu Biusawṭhi pawl in phungki pawl khal an hmaiah an beng ciamco. Phungki pawl cun ṭhaten an rak kham nain Biusawṭhi pawl in kut an thlak thotho, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Biusawṭhi pawl in fangfai an laksakmi pawl cu Zilaci khua ih fangrelnak cet neitu te in an rak retmi fangfai dip 100 lenglo, Ṭhanṭapin khuami thilzuarmi pakhat in a rak retmi fangfai dip 200 lenglo le tualsungmi pawl in an retkhawmmi fangfai pawl an tel. Phungki tlawng in kudawng ṭha zet an nei ih phungki pa thawn khal an nel awk tuk ruangah ra retkhawm an si. Ralhrang pawl in hmunram an nor lai ah an hmu ih an laksakmi a si. Ralhrang pawl hi minung 200 hrawng an si ih January ni 31 zing in Uyin khua ah an lut. Miai peng thlanglam ih khuate pawl khalah hmunram an nor vivo. Tualsungmi mino pakhat khal an kai ih tutiang a thuhla an theih lo ruangah a sungte pawl an mangbang tuk, tiah PDF hotu Sia Ṭhui in a sim. 8+ Angiaram Operation pawl kom cun mipi lamah kan ṭang ringring ih in bawm ringringtu pawl khal nan parah kan lungawi tuk, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. India sawmdawlmi misual ral 145 kan thianfai, tiin Pakistan in an sim. India sawmdawlmi misual ral 145 kan thianfai, tiin Pakistan in February ni 1 ni ah thu an suah. Kan dung January ni 31 ah khan Pakistan ram nitlaknak lam Balochistan ramkulh sungah misual ral pawl in kahnak le bom puahnak telin nazi 40 sungah tharum thawhnak a phunphun an tuah. Pakistan ralkap, palik le kilhimnak latu pawl in misual ral pawl cu nehsawh zetin an rak thianfai thei. Doawknak hi January ni 31 zingpit ihsin an thok ih February ni 1 sunvu deuhthaw tiang an kap aw. Nazi 40 sung hrawng an kap aw ih nunau panga le nauhak pathum telin tualsungmi minung 18, Pakistan ralkap minung 15, an zaten minung 33 an thi, tiah Pakistan lam in an sim. Cun misual lam khalah India sawmdawlmi misual ral 145 rori kan thianfai thei, tiin Balochistan ramkulh Chief Minister in a sim. Pakistan cun tui misual ral an thianfaimi pawl cu India sawmdawlmi pawl an si tiah an puh nain New Delhi cun vei tampi an rak el. Balochistan ramkulh Chief Minister cun India sawmdawlmi misual ral 145 ih ruang pawl kan ngah, ṭhenkhat pawl cu Pakistan rammi pawl an si. Misual ral pawl cun tualsungmi pawl kai in ralphaw ah hmang dingin le Kan ramkulh khualipi Kuayata khuapi lai tiang hmai rak nor an tum nain an hlawhtling lo. Tui ni hnih sung ih kan thianfai theimi misual ral pawl hi kum 10 sung ih kan thianfai tam bik ṭum a si. Misual pawl lakah hin thihcilh bom puahtu nunau pawl khal an tel. Tui ṭum in dotu misual ral pawl hi India lawng a si lo, Afghanistan ram ih Taliban cozah khal in an sawmdawl ve. Cun misual ral pawl hi Afghanistan ram ah ṭanhmun khuar in cangvaihnak khal an nei ṭheu, tiah media pawl hnenah a sim. Asinain hi thu thawn pehpar in India siseh, Afghanistan khal in an el veve ih Pakistan cun BLA cu misual ral pawl kom an si, tiah thu an suah zo. BLA hin a hlan khalah Pakistan ram sungah mi an do rero zo. India le Pakistan cu khualampi ihsin ral aw tuk cia an si vekin Afghanistan le Pakistan karlak pehtlaih awknak khal nikum kum cem zawng ihsin boruak a ṭha nawn lo ih an ngiar aw phahphah thlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong aw leh sal ding.